Grace. Say hi. Pakatayin mo. Hi ka, hi. Kanta, saya, whatsoever. Hi. Hi ka, hi. Hi. Ayun kulit. Hi ka, hi. Hi. Sabi mo, beauty queen. Hi, hi. Natanggal-tanggal niya yung baso. Lingaling, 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 lingaling. Kimakem. Kimakem, kimakem. Gusto mo yung baso, Lip? Oh, kimakem. Kimakem. Oh, buwabo. Buwabo, buwabo. Buwabo, buwabo. Buwabo, buwabo. Buwabo. Linaling, linaling, linaling. Kimakem, kimakem. Ayaw. Kimakem, Ay, kimakem. niyasa. Kimakem. Turo niya, kimakem. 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 Kuya ko. Wala na, hindi ko nakita yung kuya ko. Ikaw naman, oh. Bye-bye na, bye-bye. Okay, bye-bye. Bye-bye. Alam na ba niya? Bye-bye. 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 Oh, hi na lang. Say hi. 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 Say hi, baby. Uy. Hi. Ang arte. Tatlo na kayang video ni JL nasa YouTube. Ah? Ano pangalan? Check mo na lang yung profile ko ng Friendster. Nasa pinakababa. Parang URL. Tama na.